video kayak कैसे कर रही लाइव वीडियो कैसे पाइए nakira kon kayo aja सब जनी पाई क्या कैसे कमेंट खाई गरी सब हमारा हम या कয়েকটা কক সাওয়ানো হচ্ছে ভাই মানে নরবাই কয়েকটা কক সাওয়ানো যেনাই থামনাই রক KDE channel टेक्स्ट खलक रिखा आं 2.0 होनाय नरो आरो थांगै subscribe खायदि description link rijak tongo o video tabno nai tongma jagani angke kwbangma chine nonjele ngi tongo tabo chini da sangkar entertainment abo dile ngi paikha aboni sekambo kwbangma chine nonjele khatai hindi by video khane kwbangma gaming app earning app chanai rok mai kwbangma na dile ngi thangbai kha angke short film tak dile ngi tongo angke ani KDE bo tabo dile dangno abon kiri tongo tei tabo chini Abit Debbarma buat dewana chemia सब जनी वो कैसा लाइक रिखा इनके आंगा से पोल लिख दो को तलावो आनी कटाल चैनल सब्सक्राइब खाइनाय ना खायामा न खाइनाय के यस रिडी कमेंट खाइदी कैसा सब टाउन कमेंट खाइदी आनी चैनल कटाल क्रमा सब्सक्राइब खाइदी कामा सिन देले नंगु इतंगो इनके बाहाय बागैसि मोखां नुकजाक tamo tong kable makang nukjak yado tamni hingke camera hamya ang hano khorang simi khnari wano honai se phayo KDE tamni bagai tekaisa kholok ke mu bodre ma tamni mo kaisa strike phaijak do tabo an kaisa strike phaithangka ge ani bagai na ang kono wan sungma eta dele dan thano ani bagai no ani budile dangno buini hai hine ketal kholok KDE 2.0 tongo naidi description link je ketal subscribe khari di kono video rijagya paro channel kholok dropsi video share khari la views phai para phai na ngne views phai able narok kan channel subscribe je tinjana nai tane like delivery please te comment khari narok kok solai man hangesi tei je raima saima part 4 naina musung tongnai rok narok सबसे नायना नंदा ना नायना दा नाया कमेंट खाइदि हिंगे sang tubnan tubuya chesta खाइने jita raima sa part 1 part 2 to kwama comment khai tongo naina ni hine sunil views thango phai bole tinjan ro kamani kamai thango phai phaya nin mobile charge kori de hin sunil anu charge kori no 35 ji
strike tong bagai tawar ni rang bo earning bo ngiya bo tabo strike rok khai tongo jodi comment khai di je nai tongnai rok comment khai di makhang nugia do tini makhang nugia nangnai ani phone busang camera paisa naturally connecting thango makhang nugia do na rok comment khai kok sanai khnanai gasakan chung tini kok salainai haisi kemia an natural bagai disturb dom views phaya itu kok sana kurui video bathak ina nok tong sabaila net flow ma bagai ani uklong hai camera te nugo do iko bagan uklogo hongke te kisa nugo buskango hongke nugia hingke comment bakhraine kurui views kurui Kabang masih nih nanti lain tong do nanti lain tong ke habagin korte kok sauna manita haini bagi uklok ti camera khai tong KDE tini first time khaine do first time ya agi bukhala kya hingke sab nai tong comment khai di rok teke sana thangai subscribe khai di teke sa YouTube channel link onai di description of video ni rok tau je nai tongmani of video ni description o rijak tongo ta hingke view thaksinai views phaya hingke panitam season gamer tamoni khase anle strike phaise nongke musimoni ani katal channel kholoka subscribe khai regari kisa description link tongo channel strike phayoi tabuk dile dangno buni hai buni kwangma dilen toni tabuk sini thana yono sini da sangkar entertainment mo dile nang paikha abon pore aboni sakang sini gimen hini ke hatangida bini mutu dile nang paikha hingke kwangma channel dile nang tongo ta hingke abono ani boro dile nang ang kiri tongo ani bo strike phaijak ba hingkele je raima sema naina musung tongnai ro raima sema part 4 rok bahainena musung baikho naina hingke support khaidi jahate ani channel mo dile tang thung dile nangui thanga hingke ba tese katal lob norok nai manani hain bagi tese katano subscribe khai toni di omo dile nangui khar phon ma khlaine haide ba ani para net bo belai no slow ni bagai thango phayo dong noro an mukang nugi hanai da naya seme kan makang nai da hake nugi tongo clear nyata tamni ge ani buskang ni camera hamya iko nugi buskang ni camera hamya buskang camera hamya bagai nugi hingke kabangma channel on dile nangui tongo hingke tausin daw birni to duita strike no anto ekta si bin ke dusi duita khaijak hingke bobo video remove khlaibai jak si delete phayo hini sao hingke bin mo kaisa bezal no batabuk tam khane khaya kun sama jeng tong khana asuk 4 lakh subscriber tongmani
hingke ani khe to tabuk asuk to gayako norokni support bai tepono 16,000 kakha tabuk 17,000 kana thang tongo norok raima sema path phormnaina hingke gawano 20,000 rok sorry 20,000 norok support khaikhe ta 20,000 rok kakha complete wngkha hingke norokni bagui giveaway bo tongo plus raima sema path phorbo norok nugui mannai hingke dakti khe 20,000 subscribe karidi 20k haini bagui no o channel delete wngya hingkai ta no support khaidi karidi anto actress strike abo remove wngano asa khai to tongo remove wngya hingke bo ang tekisa kholo kati hino KDE 2.0 abono thangni norok subscribe khlai ready views faiya hingke remove khainai video parinai kebo nai tongkho hingke comment khaidi norok comment khai mwsang reply rinani hingke amono channel delete tongo asuk channel besirbag hingke boma channel delete wngkhe jeta earning sanai rok do jeta omo thungdi omo maha game thungdi o game thungui umsuk taga mannai direct guarantee maha rok ni site rok kwbangma delete wngui tong channel bo delete wngna strike fainai baksa ni hingke ba video remove wngui tongo mohai bo tongo tabuk jeta million subscribe kajak hindi bai video khainai rok manus de bahai rok tei kwbangma tongei bo kotor borokni bosi delete wngmani chance tongo sabo naitong comment khai ready tei like bo khlai ready video no like khlai norok video like khlai ready ba sajin gamer ta tongkho monoi siringke hambyang thanglaga ani makhang nugi hana nge to thajingo okolo di ekhetano ani camera ba hamliya o phone beno ang normal video asuk hamba hamya bo khai phunuk tongo do ani camera so hamya o phone ban joto kisu hingke raimasa path phone rok nai ani hingke abo ready hinsao tabono support khaidi subscribe khaidi tei 20k dakti tamo tongo laka video views faiya hingke tei subscribe naisingni no kebo faino kebo faiya hingke video pari risinai kebo phai tongo hingke comment khaidi YouTube channel delete wngtongmani tei tam khainai tei ani katal no subscribe khaidi description link tongo description link ja tongo thangni subscribe khlai ready hingke tei kaisa je short film khlaimani bisingo tabukhin dirpune artist kaisa tongya actress ta Abit Debbarma bini onek ta YouTube channel no bini mungoi bini photo rok mansa bai photo bujago rok viral wngui tongkha obno tui no ongle boma hai obno rok sala norok boma hai ma tong hingke aro lila o jaga o reply rikha norok bo hai uansuk lila je samani abo kubui na lila bini before joto kisu saimano no abo hai de ma tong norok mohai ma tong hingke bini taburom di abo bo pic nakhata agiro fan bini friend manang ba bini boyfriend manang tei kaisa jajak nukjakha enjoy khlaimani bo chuak nungui mwsai tongmani o video enjoy to jotono khaio haide bana hingke bobo khlaikana khlaimani bisingo video shoot wngthaka kebo video shoot khlaikana bono hingke shoot khaimani bisingo o video tongrokjak tongkhana aboni yagulo tabuk viral rok wngui thangna kaisa ni yakti phano hingke amo to chini bai hamari bo khologoi sakai no joto bujisinai
hingke amono remasa part phunani bagui sabo mosong sadi dakti tabuk je naitongmo channel 20k karidi o strike bo remove wngnani wngthong dakti no abo chesta khlainai hingke 20k kha hingke normal give away tongnai plus remasa part 4 bo tubui phainai hingke dakti khe share khaidi subscribe khaidi support khaidi tei kaisa second channel no subscribe khai tonidi by chance kon mungsango o KDE jori delete wngui thangka hingke aro thaising sunil sajak oi atita wngthong channel strike rok ble actually strike phai paikha hingke jotono no debor kaham tei video nainai bo korika amo video no aro no thak